pumanaw kan, kat di ka nagpakpakita kanya iti ka anuman. Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Oh! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimek. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ak ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yung amin papagayam kan kadrama, ti surat nga intay kan biyagita, kat naggapo iti pagayam anaglingad, iti naga na Freddy, iti Baguio City. Kat inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez. Kastoy man ti surat ni Freddy. Dear Lady L. Kablaawan kayo man amang bukbukal, iti Lady L Productions. May saakmat kadagiti nagsam nga agdengdengag iti Ilocano drama. Kat maay-ayo akada kayo nga agkakalaing nga dramatista. Takas lapudpud no ti dengdengkak no agdrama kayon. Gapota naglaing kayo iti acting. Dayawag mati kinalaing yu amang partuat iti drama ang makalinglingay. Nakakatkatawa man, wano makapasangit. Kat talaga abilibak iti wagas yung agsurat, Lady L. Kat sapay laguma, mapilimat amay drama to'y pakasaritaak, amabalin a pagkaadawan iti adal, dagiti padak ana ilauan, iti maiparit, nga ayan. Banag anagbabawyak iti kastaunay. Rugyak man nga ro ti agsalaysay, Lady L. Mapana ko han? At damat manlaw ko kankahan. Anya ka di dayta, honey? Nalailo ka. Nga madlaw ko nga inaldaw akas lamanay nayunan ti kinalailom. Nakaskas daw ka di dayta, honey? Kanayon ang nalailo ag daputa si kati kapintasan ang babae ang nakita ti tilubong. Si kati kalapsatan, si kati kasingputan. Perfect! Huston, adon tinasaum apam masablog.
Amok mat asaan asyak ti kapintasan dito'y lubong akas itinakunam. Gapot adda ka dita a Miss Universe, Miss World, Miss Philippines, kanda dumapay a beauty queen. Sa balimot adagajay, honey. Para kanya kat sikat ti kapintasan. Napimpintas ka ng dagiti dinakamat mo. Nayaw-awanin ti papanam, naladaw kan. Ngam apay ngamin arumwar ka pailaan kat rabiin. Adda basit pagmimitingan ni kadagiti tao kiti kumpanya. Diyak kamin masangot ti mag-meeting iti agmalmalam, tadoon iti trabaho anas kaniring pas. Agnayon tayo iti empleyado no kasapulan. Saanen, kabalak dayta. Okay, ngam saan ka unayan arumrumar iti rabii ha? Diyak kaya ti kasta. No adda meeting yo kadagiti kakatuam, dito'y laangan balay, tanalawa mo ti conference room dito ay. Okay, honey. Sige, mapanak nga rodan. Kisman tay? Saanan? Mapan kan iti papanam. Honey. Palpaliiwak laan, no kasano ti kinapod no dagiti maidandanon kanyak, Mauricio. Si kalaeng aya, Eva. Amangan no ad-ado pa iti amok ngem sika. No kasta, Diyak lagtagtagari ta diyak pa'y napanagnakan. Ngem dakkel ti pamatik apud no ti amin. anya nga ro ti aramidan ta. Mama, Papa, adda ka di parikot tayo ha? Adda nga rod, Anya? Maipapaniti. Anya parikot dayta, Mama? Mamuam to, inton addan naan anay apam maneknek. Ibagayon, Mama. Papa, iti kasta, nakasagana akmet no anyaman dayta. Maipapan ka di ti pamilya tayo? Wano, maipapan iti kumpanya tayo nga imat matunan ni Freddy. O wano, maipapan ka dagiti babaunan diti balay. Di kagda nagiha. Tamamuam ton iti kabiitan apanawen. Agsipod ta nagtignayakon maipapan iti dayta. Hello, Mando? Positive, Ma'am Kati. At nakadkadlaw titignay na at tao ditoy. Isa baliwak to umawag. I-text ko lang ang dagiti daduma detalye. Agyaman ang kadagiti information. Italag ko kan ti amin, Mando. Ngam aganad ka lang, tapno saan ang makadlaw. Di ka madanagan, ma'am. Ngam narigat no makadlaw asisimad. Saan nanto amadlaw dayta? Ta saan nakamot ngam amo? Sa bagay, husto kamot kiti. Awan ti kas iti aganad. Tapno saan ang madadaal ti plano. Huwag nga rod, ma'am. O sige nga rod, ma'am. Okay, bye, Mando. Talaga nakapimpintas ka, honey. Kasta ka di? Sa anak to ama-uma amang bibuya iti kinapintas mo. Thank you, Han. Nagkasatak anang asawa ken ka. Gapu ka dita. Naitalo ka, iti kasasad, iti biyang. Gaputa na pintas kan. Nagsimpot ka. Amang ano, adda pa'y nasingsingpat. Ngam siya. Mabaling nga adda, ngam awan tikas kan kahit kinasingpat, kan kinaman nakaawat. Man nakaawat ak. Gaputa ay ayatan ka unay, Freddy. Ay ayatan kamat unay, honey. Namnamaak, adi kan tupulos agbaliw. Honey.
Lady L, saan kami nga gap-apa kini Kathy nga asawa? Kanayon analailo kami iti tunggal maysa. Tati amok, katawan na pulos tinadlaw na kanya. Iso nga adda tay kanito ang makarignaak iti pan nakakonsensya. Ngam, kasladyak met kayat nga ibatan ti may kadwa nga inay ayat ko. Ti amok Lady L, kat mailimod ko iti amin at tao iti aglawlaw ko. Tinaaramid ko amay kaniwas, iti lintag ti tao, nang runa iti lintag ti Diyos. Diyag ninamnama nga adda, dagiti nasipot amata. Kat. Di ka madanagan man do, di nang tumaamuan titulagan ta. Maipapan iti panang sipsipot mo kan kwa na. At damot niya minandaran na para sipot na. Sana parikot day taman do. Nalalaing tamot lang ang miso. Kan saan nakamat ngam amo? Sagbay amaamuan natin patrabaho kan ka. Agtignay ako. Kasayaatan day ta, ma'am. Agkita ta itiruan. Taadda itid ko kan ka. I-text ko kan ka ti lugar apag sarakan ta. Bye. Masapul ang maamuanan ti anak tati amin. Jakon maibturan da ito'y Mauricio. Nakarkaro kanyak. No nalakala ko mati pumatay. Inaramid kon. Ngambigbigak pala ti Diyos ang nakautangak iti amin ko. Pakaipasubuan da ito'y nga aramid ti ayop. Ayop at talaga. Mama, Papa, Umay ka dito'y iha. At na napatay ka pagsasaritaan tayo. anya ka di ta, Papa, Mama? May papan iti asawam. No naimbaga damag, kaya't ko adenggan, Mama. Ngano da ka sa damag, uray sa anen. Ngem nasken ang maamuamon sa bay, amala daw ti amin. Mama, Papa, amo kunti kayat yung ay baga. Kat, awan kumati makibiyang, nga uray asino. Takapangilak ti amin. O sige, rumwarak pa'y. Mando, umay ka dito'y abay ko anang katugaw. Wan, ma'am. Agin to tugawa kita abay yo. Pidutam na ta sobre nga indiso kiti abay ko. Kalpasan na, pumanaw kan. Kat idisukmot dito iti nakaisuratan ti amin a detalya akayat yo amaamuan. Iti ipapanyo ita ayan dadwa. Makapamauyong ka talaga, Betty. Apay, saan ka mapnag itidan na ti asawa? Napimpintasak ka di kan ub-ubingak? Nasa umon, isungaro da na da anak iti anakyan ka. Idinto ta awan anak mi da asawa. Ngamin, sikat ikapkap na ka. Tingay allowance mi ka ni baby. Di ka madanagan. Itad ko day ta. Ngam saan pingay ta. Imistrict no ngamin ni bakat ko. No, may papanan iti pan na kayo di kwarta. Ti kayat ko, itad mo inton bigat. Tano saan? Sumurot ako ni iti agkursonada kanya. Kat di nakton makita apulos, agraman ti anak mo kanya. Saan, Betty? Di mo ipanaw ti anak ta. Di tak panawan. Pwes, itad mo ti kwarta kid dawak inton bigat. Taiso ti kayat ko. Ti asawa, mabit lang tasong batak. Hello, honey? Saan ka kadipay nga agawid, Han?
Agawid ako, honey. Amo meten. Kanayon na mailiwakan ka. Amok daytahan. Amo ka matay ka, no di na makita. Ha? Oo, wan. Pudno dayta. Isong agawid akon. Agsagana ka ha? Ada sorpresa kan ka, han? Talaga nag-sweet ka, honey. Subatak dayta akin nalailom kanyak. Lady L, jak pagarupan, anabayag kaya man nga amo ni bakit ko, agaraman dagiti datakkel na ti aramitak. Ngam nagtep-tepal dalaang, tatimet la kayat ti asawak ti masurot. Impakita na anapatagakan ko na. Tano saan? Ang mga nudtakas tinagtungpalak. Saan na akayat ang maipasubuak? Inururay nagngarod ti asawa, iti panagkawit ko. Saan ang nakalakday ta? Talagang inururay na ka, honey. Apay nga inuwalin nak. Kan, pigpigargar ka, honey. Ada ka di sakit mo? Juan! Nasakit! Nasakit! Daytoy! Daytoy! Ha? Di mo danog-danogan ti barokong mo, honey. Sardengan na kun nga awagan iti hani. Anya ka dito pagkaskastaam? Managin kukunako. Ayop! Kaya't nagkadipay nga agbyag? Ha? Oo, honey. Diyak kaya't na mapukaw ka kanya. Jagpat yan, Judas! Sika, kaya't mo kadipay di agbyag? Wen, honey, wen. Tapnog dan natangag na yun. Rumarta! Ngam di ka agpidot nga agaramid iti jak magustuhan. Matay ka iti kanitong agkibaltang ka! Ha? Tung palam amin nga impagak, Freddy. Oo, wen, honey. Oh, Freddy, apay nagsubli ka. Ti kunakkan ka itay, kat inton bigatan nga iyag mo ti kwarta nga ibagbagak. Kan, adapay ka duam. Magsubliak, tapno. Ibagakkan ka nga agsinatan. Ha? Apay akastamot ng ti bagbagam kanyak. Saan ang mabalin? Padasan nak nga isina. Wow! Agpampa ka pa'y. Asino ka ang makibibiyang? Jag pagtatakkunan nga ibagakan ka, no asino akdang nga. Anya? Mayat singsing mo Nginginaan. Freddy, pauksot mo iti ramay na dayta singsing. Tapulos adi maibagay kan kwana. Saan? Natangkon ka mo ta? Anay ko! Nagsakit tiniwat ko! Ang dandaran tiniwat ko! Saan laaday tati maramanam danga? Pagdaraag amin apasat tabagim, no kayat mo! Ha? Kayat mo? Kwa! Si kakadidi asawa ni Freddy? Awanan ti bibiyang mo! Anak mo dayta? Ha? Uwan! Anak mi ka ni Freddy!
inaramid yo. Nasaksakit ti barungkong ko iti kinaayop yo nga inaramid yo. Uston kat. Sige, Freddy. Padasam nga isakit. Takitaam ti pagpanagan nyo, adwa. Ayop kayo. Kaya't yo napalungsot kayo iti pagbalutan. Ha? Pagawanan da ko, ma. Palubosan da kon nga umadayo. Pangasiyo. Pagawanan da. Agyaman kayo, adwa. Ta sa anak nga ayop akas kada kayo. Tano saan? Naustal kayo kuman. Adda pusok ang makarik na iti sakit. Kad makarik na iti asi. Saan akas kada kayo nga ayop? Pagawanan na, mama. Agulimakan. Daytoy, Freddy. Itad mo daytoy iti ubing. Balon na iti papanong ta. Pangasim ta sikan ti mangyawat. Awan basol daytang ubing. Isu nga awatem daytoy. Kaaramatem para iti ubing nga inraman mo iti kinaayop yo. Ang yaman ak, mama. Ulit-ulit tagtagin daw iti pamakawan niyo. Kati, apay ngayon sangpet mo pa'y laing dito'y balay day ta ahudas. Agdalaw ka, ayop ka. Mama, nalpasan ti amin. Dinarder kon ti rupa ti babae. Ha? Ha? Naipapas kumatan ti gurak kini Freddy. Ang apay nga rod, taadda pa'y la dito'y. Di mo pa'y la pinapanaw. Dinadail na ti dayaw ti pamilya tayo. Kastamet ten ti binukal yung apamilya. Diyak kaya ti Judas dito'y apagtaangan. Mama, saan ang asadista? Italat yun ti amin kanya. Nabambanuga. Nagsakitan ti ulo. Kaya't kunti ginana. Siya kunti makaamu iti amin, mama. Kati, honey. Sardengan na ko nga awakan iti kasta. Tamador mo na. Nadagsanti, nagbasulak kan ka. Diyak mapakawan ti pagik. Agulimakan. Pakawanan na kasawag. Napakawan kan, Freddy. Ti Diyos ti pagkidawam iti pamakawan. Iti nagpasulam. Nagkidaw ako niti pamakawan ti Diyos. Mabait ako niti pagik. Diyak mo na apay an aramid ko na jay. Pagbabawi ako na amok no kasano kasakit kan ka tinagpasulat. Iso nga oray, dardaran nakpay ti Mamin Ribo. Saan nagreklamo? Awatak ti amin na panusa nga ipay mo kanyak. Agsipod ta si babasulak. Oray, patayin na. Saan nagreklamo, Apolos? Gapot na nagbasulak. Kasta unay ti babawik iti daydi aguntaway, Lady L. Inaldaw asaan anatal na ti panunot ko. Isu nga inaldaw a nagpakpakaasiak iti asawak apakawanin na. Nga oray kanayon namat nga ibalikas a napakawan na kon. Saan lata nga agtal na tiriknak, Lady L? Mababainak unay iti asawak. Mababainak iti bagik.
ngam amok aman nakaawat ti asawa. Amok nga ay ayatan na, ta saan na nga intulok a mabalutak? Saan na nga intulok a papanawundak dagiti dadakkel na? Inan-anusak nga inuray ti umno a panawan, a panagsubli ti taleg ti asawa kanyak, Lady L. Katagyamanag iti Diyos, tanauray kumatlaang. Ngam addalat tabain ko ni iti asawa, gapo iti day di anagbasulak, Lady L. Kaya't ko kumang agbalinda ito nga adal, kadagiti padak nga asawa, analaka apasulisog, no maipapan, iti maiparit nga ayan. Agpanunot dapay nga umuna iti mamingribo, sagbay apasulisog da. Wano agkararag da, tapno mailisida iti sulisog. Banagadyak na aramid, iso anat nagak iti sulisog. Dita nga rodan ti pagpatinggaan to'y salaysay ko, Lady L. Katagyaman unay iti anos yu anang urnos, kan nangidrama, dito'y padas ko. Tuy pagayam mo, Freddy, iti Baguio City. Di panagtalag no ison ti madadaal, kat saanen amay subli, iti kas, iti sikon. Kas iti baso anabuong. Mabukal mo man tinasina-sina areduma, ngam saanen amay subli, iti kas iti sikon, abuya na. Adon tirikina, ipigkat mo man, saanen ama isubli ti sigon, akinatibkar na. Tanagbalinan, anarasi. Nalakan amatumba, wano masina-sina. Tabasit laeng apan nakasidol, kat mawarawaran. Iti sabalya bangir. Uray kararag ka akararag, no saan met nga umayon ti puso ken panunot mo ti ikar-kararag mo. Asino ti luklukwam? Agkararag tayo iti mayan natop iti karirik na, ken panunot tayo. Tati kararag dinadalus a puso ken panunot, kat iso ti maipangag. Dagiti Proverbio, Kapitulo 10:5, versikulo 8. Maayayo ti apo no agkararag dagiti na impag, ngam kagura na dagiti daton, nga idatagkan kuana dagiti managdakdakas. Adda talaga dagiti sulisog, taaramid ti demonyo dayta. Kayat ti demonyo asul sulisogan dagiti narukop. Dagiti nalaka amaguyugoy tiriknana. Tapakitaan na laeng iti makaayayo iti lasag, kat agkibaltangan. Malipatan dan ti kinalintag kan kinaimpag, akatutubo ana imula iti panagpuspuso da. Iso abilin kada tayo, aliklikan ti anyaman akita ti kinatakas. Tapno saan tayo amadadang iti apoy, kat mailisi tayo iti ay ayo ni sulisog, amang itapwak kada tayo, iti taeng dasagaba kan limto. Alakastan, Freddy, katagyaman iting ka panagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika, J.R. Inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez. Iti direksyon, Eddie Bona. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Kadagiti amin adumdumngag, maawis kayo amang ipatulod iti padasyo nga intay drama, dito'y programa tayo. Love
letter. Iti email address loveletter143@yahoo.com. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Naimbag nga oras yu amin.